ata hana göt lagèe nyan. Lagèe-lagèe jih kan malaikat jih hana ikheun keu gob. Eh, Cut Kak, bèk salah-salah that neupeugah haba Cut Kak. Beuh, ya ikheun malaikat nyan berarti lagèe aneuk manyak mantong suci. Nyan, mantong suci, bèk salah. Lagèe-lagèe jih kan malaikat jih hana ikheun keu gob jih. Maka jih ka komentar beugöt-göt. Astagfirullahalazim, peue neupeugah nyan, Kak Syaki? Pane malaikat nyan meudawadi nyan. Aku padamu. Aku padaku. Angka-angka neupeugah droeneuh nyan. Lagèe-lagèe jih kan malaikat jih hana ikheun keu gob jih. Maka Ban jaga teungeut deuh, takalon ka laén surah. Pajan phon kak jih ka jeuet keu malaikat. Bèk salah-salah peugah haba kak. Salah tapeugah haba jeuet keu murtad teuh. Sigohlom tapeugah haba, tapike-pike ilèe. Bèk sampai enteuk bak BO salah ubé raya rot. Bak salah tapeugah haba, ka murtad deungon Allah Taala. Jadi bèk salah-salah peugah haba kak beuh. Kon-kon droeneuh peugah haba. Jaga-jaga teungeut teuh. Dah lé watèe tabuka TikTok ka deuh lé gambar droeneuh. Ka neupeugah jih malaikat. Nyang kon-kon, astagfirullah. That na teuka. Lagèe-lagèe jih kan malaikat jih hana ikheun keu gob jih. Maka jih Gèt, tabantu, ka meunan. Keupeue neupeugah meudawali malaikat? Nyan keuh malaikat. Aneuk bayi ban lahé nyan keuh malaikat. Nyoe meudawali malaikat, keukurangan neupeugah. Nyan droeneuh nyang keunoe sa, nyang deungoe dosa lagèe nyan. Awak na bayangkan ilôn ka ai. Ka jeuet lah, wassalamualaikum. Lagèe-lagèe jih kan malaikat jih hana ikheun keu gob jih. Maka jih ka komen. Oh, memang kukée, tapi dengar. Eh, balas komentar lah. Boleh lah, kan? Cuma cara banding jih nah. Agak beda, cara banding jih beda. Hai meusti peubanding, meusti ngon awak komentar nyan kan. Oh, ngon kah hai gam awak komentar nyan hana kan. Leubeh mulia meudawali ngon kah. Meudawali trép kan main TikTok. Hana jih balah komen gob dan hana ikheun keu gob dan hana gata pih. Hana lah meusti peugah haba nyang beutôi-beutôi. Leubeh mulia meudawali lah ngon tigam komen nyan. Nyan ditamong lam ulèe ateueh hai tamong lam logika ateueh lagèe nyan jawaban kan. Tamong nyoe geusama ngon malaikat. Kiban lé. Oke, awam keuneuk neumé, tapi kon nyang meunan geusama ngon malaikat. Lagèe-lagèe jih kan malaikat jih hana ikheun keu gob. Aye dak droeneuh kan teumé duek ngon malaikat nah. Alah, juk ka. Peue? Dah viral ka murtad droe. Hana peue peugah lé. Tapi aye ti. Malaikat.